Not bad. Not bad for these tails here. Not bad for the tails here. Not bad for the tails here. Not bad for the tails here. Yeah.
tarde. No caso que ele sai, viu? Não tá aqui, ele sai, viu? No caso que ele sai, viu? Não tá aqui, tá aí, viu?